thin kan e, ganv kei kan e, Haipou Muang khou rui, tingkum padeih khou. Ting thin kan e, ganv kei kan e, Haipou Muang khou rui, tingkum padeih. Kumna kamei rui na kaganv lana bammei ganv khou, volunteer hei, aniu tuang association, Makam Sport Association Jiri area rui na ni, matilou khang naina bam e, hei zaeng rui na, tiilou nimei tuang, memento hei meic guayna khou kumna padalou ni e. The 87 third Haipou Jadonang Memorial Football Tournament 2018 memento, chief guest. This is presented to Doctor Florence Dangmei, Chief Medical Officer, SG 87 third Battalion, CRPF, as a token of love and appreciation for gracing as chief guest in this closing ceremony of Haipou Jadonang Memorial Football Tournament on 29th August 2018 at Ramgaijang, Cachar, Assam. May the Almighty God be with every walk of her life. Adam Panmei, General Secretary, Masaja, Sangam Gangmei, President, Masaja, kamei rui na kumna signature loumei tuang the. Kumna kamei rui na kaipat guay hei laa suina laalou kan e thei, meic guayna baanv hiu suina hiulou kho twmei hei kumna tithaymei tuang the. Thank you the. Aniu tuang madam rui na kage naimei kaguay tei kumna Kumna ni tuang chakhwang swmei khatni champoumei gin, guest of honours, Pou Mathiudin Kamei, social worker, tei hei ni tuang champoumei gin the. Hei zaeng rui na kamei ni zianlouna hu huay mak palou pu tho kumna palou kan e tu thei, aniu tuang chakhwang swmei President, Sport Association, Masaja rui na mi tuang prize tei kumna presentation hei kumna tiilou puni the. Meic guayna kamei rui na kumna laalou kan e tu thei, laalou tang kanmei tang meic guayna baanv hiu dai hiulou da kho twmei tei kumna tithaymei tuang the. Kumna kala kha chief guest khang paloumei tu kumna guest of honour khang ni kumna palou dat ni mei e. Memento tei, the 87 third Haipou Jadonang Memorial Football Tournament 2018 memento, guest of honours. This is presented to Mister Mathiudin Kamei, Secretary, Rongmei Village Council, Jiribam, as a token of love and appreciation for gracing as chief guest, guest of honours in this closing ceremony of Haipou Jadonang Memorial Football Tournament on 29 August 2018 at Ramgaijang, Cachar, Assam. May the Almighty God be with every walk of his life. Adam Panmei, Secretary, Masaja, Sangam Gangmei, President, Masaja, makamei tuang baanv khou rui na mei tuang memento hei kumna tiiloumei tuang the. Ai the kumna chakhwang swmei ginpi khatni champoumei gin kanei khang aniu ramlut makmei tuang Varsity Sport Association rui na laaloumei tei kumna tiiloumei ganv thumei tuang riuloumei sw kani the. Kumna thangc khou kanei khou rui na speech gaymei hei kumna sw dat kani the. Kumna aniu tuang chakhwang swmei chief guest khang kaganv hei kumna tiilou rey ni the. Aniu tuang chakhwang swmei ginpi Doctor Florence Dangmei, Chief Medical Officer, 87 Battalion CRPF, kamei rui na mi tuang ganv hei guang laalou khang na dang hei de. Kamei rui na guang laalou khang tei makalou dana na dang hei ni tuang the. Mei ding guay rui na zianna tiiloumei phey zaeng rui na baanvna khou dingna la sa na the na baanv bam tuang the. Khang khou the. Reyliangmei khou, Ravguangc ta daina thungc ku e, kalam thu, aniu guay zaeng ta ti hei Ravguangc rui na kaina zianlouna bam e, kalam thu sei tuang timik hei. Neih ni sw, neih ni sw chang mak ge kumlana, ting ni riulou mak ge, lou khwan ta ting riuna bam tuang e kummei cho ti thu. Ting riulou mak ge, mei hei thu Ravguangc rui na aniu guay zaeng ta ti zianlouna bam e twna kumna ai salou ni e, reyliangmei khou. Kumlana, asei 87 tangmei tuang, Haipou Jadonang Memorial Football Tournament, Ramngai zang khou lang palou bammei tuang mung khou, ai kummei ram khat sini makmei, ram khat si thay makmei ata ti hei, organizing committee ruina ningtowlou lana, khatni kaina ning karuhlouna ata ti hei, bampi laalou o twna, satowloumei khang tei, khatni ata mi tuang mung khou tii kazauhloumei khang tei, organizing committee ta ti hei abiak tu ruina mpeyna daina thuanc ku e twmei kumna ai sadauhlou rey ni e. Kumlana, mi bam khou, mi tuang mung khou, guest of honour swna bam bammei akaina Mister Matthew Din Kamei khatni, leaders azuh ni bam e dais khou. Khou ruina hei dar makna ganvsw ganvthau swmei, chakhwang swmei ganvsw ganvthau azuh ni naina bam e. Kumlana mi tuang kailuangc khou, hei tuang tournament zauh khang twna guang bammei maansei kathuicna tei ti hei atuang rey nimei tuang atuang salam ti e. Kumna hei tuang mung hei, aniu guay tuang, aniu guay zat khou, aniu guay tuang pupouc swna, aniu guay tuang pupouc swna, Haipou Jadonang ruina, tat kamei ganv tingkum azuh khou kamei ruina taanvdai azuh talou kamei tei aniu guay maansei meic mpeyna ruina thay e. Mi tuang kalam khou hei ti kam, kupna ra dat mak sini thu aniu guay ruina thay bam kan e twmei ta lwm e. Mi bam khou bam bammei ganvsw ganvthau ruina ni Jadonang tuang lam khou thay makmei maansei ganv khatna sini nai bam khou lak ge twmei ai ning the. Kumlana alau nunc ruina Jadonang tuang lam thay makmei thow kummei nai bam khwan ni ti thu, mobile sinmei maansei rana di the. Kumna mobile khou ni internet laa lana, Google khou tei gut lana Haipou Jadonang twna click swmei ganv khou, Jadonang tuang lam hei ramh guayna katuang, kamei ruina lungcthaumei tuang guan, khou ruina kamei ruina talou thumei tuang taanv duan, khou ruina British mei le twna rih sw lana kamei ta rang thangc rui kamei, tabui sutna thangc rui tuang twmei kummei kaguayna kalam kathuic tei kupna internet lanmei ganv khou ramh guayna nai e. Kummei zaeng khou ruina ai salou ni e. Alau nunc mi twn khou bam bammei alau nunc ta ti hei, aniu guay tuang pupouc tuang lam hei ni thay khang kage nai e. Kalam thu aniu guay tuang zat khou ni kummei, tabui sa khou cho, tat kamei ganv khou lairik thaymei maansei azuh raw bam khwan sini, khou ruina daic thau mak bam khwan sini thu, aniu guay tuang zat khou ni kummei kanbaumei hei Ravguangc ruina tilungc patlou e twmei aniu guay thay khang ni kalam nai e. Kumlana heina ramh makna, meic ganv khou tei, hei Apou Jadonang ruina hei chu kam khang taanv dai talou bammei tei, asei hei thu aniu guay makammei khang na ramh mak ge, kazanc tatna bammei hei, kai seimakmei khang ni kazanc tatna ni nai bam e. Mei na ramh makna worldwide history khou kumna Jadonang le Apei Rani Gaidinliu kanei ni tuang zanc hei thu kumna thei sini, thei mut dat makna kumna naina bammei hei aniu guay meic gaymei ruina thay e. Tat kamei ganv azuh khou, daic thau bammei ganv khou sini thu aniu guay tuang pupouc swmei ganv khat ruina hei ti kam khang taanv dai talouna bammei ta ti hei, aniu guay ruina kathay khang kalam nai e. Kathay lana kamei kumcna aniu guayna thu taanv dat ngammei tu ramh mak khe. Kummei sw di thu kaganv kaganv thei rayna, Apou Jadonang ruina taloumei tuang taanv duan guay ta ti hei aniu guay ruina kathay dat lana, takum si aniu guay sw khang cho twmei ta aniu guayna ning kei khang nai e. Kalam thu kamei ruina taloumei tuang taanv duan guay tei zauc lana meic kahak tei ruina aniu guay khang inspiration, one of the source for motivation. Kumna motivate sw nuhmei tuang source akhat sinswna kumna aniu guay alau nunc taw thau datmei nac nunc ruina ni taanv dai azuh taanna ni bam nuh e. Kummei zaeng khou ruina aniu guay ganv hei thu taw hei British Empire mak khe. Kumna British Empire ta thu aniu guay lana thu khang dat ngammei tu ramh mak khe. Kummei cho ki, mei tuang tei ki dai ti thu ataw taw swna thu aniu guay taw bam bammei maansei kathuic ruina alau nunc bam khwan o khou ruina ganvthau swna katuang katuang department khou taanna bammei kathuic ruina ni aniu guay ruina taanv patmei tuang taanv duan kathuic tei with sincerity, lungning thanmei le kazauhna, khou ruina lanimei lena kazauhna kalam tan khang kalam nai e twmei kumna ai salou ni e. Alau nunc swna bammei kadai swna alau nunc ruina future pillars pi zaeng khou ruina, student swna bammei guay ruina ni nangniw guay tuang studies khou hei thu with sincerity and full dedication, concentration naina nangniw guay lairik sam khang ni kalam nai e twmei kumna sa ni e. Ta kamei ganv khou thu taw hei Haipou Jadonang kaniw guay ganv khou thu kaniw guay ruina taanv baumei le kazauhna, ningtingmei le kazauhna, bui bang sinna kaniw guay thu rih sw e. Kummei cho ki thu aniu guay ganv khou thu, pumtan kalam mak khe. bui bang kalam mak khe. Ki aniu guay tuang bui bang hei tabui cho twmei ganv khou, kolom, pen hei aniu guay tuang bui bang sina sinsw lana, hei tuang pen tuang kangam hei adih kamv khang dai cho twmei aniu guay meic gaymei students swna bammei guay, officers swna bammei guay, department khou taanv taanvna bammei guay ruina, hei tuang pen tuang kangam hei thay e twmei kumna ai salou ni e. Kumna aniu guay Ruangmei nunc hei ni, zat thiammei ni sa dat khang mak khe. Aniu guay zat hei daic si the khou ruina, thay howmei ni, tingtangmei ni peyna nai the twmei kumna ai sa tow lou ni e. Taw hei thu mei tuang Cachar area khou thu, ai thay thuy mak khe kummei cho ki, Imphal thu swna thu ai salou ni e. Imphal khou each and every department, daihmei ni nai e, themmei ni nai e, grade 4 tuang staff ni nai e, khou ruina officer, gazetted officer ni azuh naina bam e, khou ruina CRPF lungc khou na sini, aniu guay tuang Ruangmei officer azuh azuh ni naina bam e, arana ra mak ge CRPF khou officer swna bammei hei ni, meic gaymei peyna naina bam e, officer ganv padeih ganv pungu, gazetted officer tuang rank khou ni kumna phungna ni ta bam e, heina ra mak ge, IAS officer azuh patna bam e, IPS officer ni azuh naina bam e, kum zaeng khou ruina, aniu guay tuang lungning khou tei lung hanmei tuang makna, kahu biak thu zauc ruina aniu guay ni kumna tat gut khang kalam nai e twmei kumna khou bam bammei alau guay, youth guay tei the kumna ai encourage swlou ni e. Kumlana, aniu guay tuang asei hei, hei tuang memorial, da tuang nang, memorial tuang football tournament khang swna lang palou bammei organizing committee ta ti hei abiak thu ruina, a heartiest congratulation twmei kumna ai salou rey ni e kalam thu. Nini guay ruina adih kamv khang ryanrana mei tuang mung hei, tabui sa khou cho, successful sw khang nini guay ruina kahow khou ruina August date 20 khou ruina kahowna asei 29 nganvmei lungc phau hei nini guay ruina thuina, paklou bammei khang tei ruina nini guay ta daina thungc ku e twmei kumna ai salou ni e. Nini guay ruina mei hei lang palou bammei hei nini guay tuang zat na ta, nini guay tuang zati ta the zian tina re twmei kumna ai salou ni e. Kumna ai ni Ruangmei pui bi zaeng khou ruina ai ni azat ta zian e. Kumna ai ruina asei hei mei lat sa nimei hei kabam thu sa chang pulak ge kummei cho ki thu ai ruina meic gaymei hu khou pading kathei layna, katang thang ai ruina, mei tuang ganv hei phang bam ni nuh e, phang bam mak ni nuh e kummei zaeng khou ruina phang bam, phangna bammei ganv khou hei, hei tuang chance ai la ni e kumna ataw taw hei CRPF khou swna Constable General Duty khang swna taw taanv lana bam e kummei zaeng khou ruina nini guay ruina, form taw hei tu kumna form fill up swmei ganv tei ni tangna ni bam e. Nini guay ruina sw thay mak ge tw tei thu aniu guay tuang 87 Ucharthol khou headquarter nai e kumna mei tuang headquarter khou tei nini guay guang o aniu guay rui khalou puni de. Form fill up swmei tei tukum thiak khou sw ni cho, tukumna submit sw ni cho twmei tei kathiak karek aniu guay ruina nini guay ta kumna khalou nina ni bam e. Khalou nina nini guay ta kawna ni bam e kummei zaeng khou ruina aniu guay khou hei bam bammei azat guay, azati guay ta the ai zian e. Nini guay ruina taanv taanv makna ryanrana lau taanv azuh asan khou aniu guay taanv ngam ni cho. Hei tuang lau taanv hei thu mata khatna khang di the. Kaganv akhat khou na mak sini kaganv akhat khou thu aniu guay hei office tuang department akhat khou taanv lana, tabui sa khou cho government ta ti hei depend swna lungmei ganv akhat hei kumna katumna guang puni the twmei kumna nini guay khou ai awareness tiilou rey ni tuang e. Kumna nini guay ruina 87 tuang headquarter khou guang pu do, azanc sana guang do, ai ruina ngammei sing kani kumna khalou ni e, ai ruina ngammei tu tuang thu ram mak ge kummei cho ki thu, thay howmei tei ti hei salou ruina mei hei akai nai e, mei hei amei e, mei hei azat e twmei tei katina sini salou pi tang khou masei lungning hei katina sini thay howmei ruina saloumei twmei hei katina sini gangbi tuang ni nai e kummei zaeng khou ruina khou bam bammei alau guay, kaniw guay tuang hei taw, Constable GD tuang qualification hei thu matric pass swmei guay ta the kumna kawna ni bam e. Kating kum ruina aniu guay tuang ST khang swna thu relaxation tiiloumei tang khou kating kum tamruhna tangmei phau hei thu kumna aniu guay lana ni bam e. Kaheng hei thu katina samei thu ta the, kaheng tina kawmei thu kalam nai e. Duimei guay ta the la pulak the, kum zaeng khou na kaheng kaw lana matric pass swna bammei guay, matric pass swna mathang khou chamkei dat ngamna chamkei bamna bammei nunc guay ta ni ai thungc ku de, chamchuina cham o twmei kumna ai katiulou ni e. Kummei cho ki thow kummei ruina matric pass sw lana kaikhunc ryanrana chamkei dat ngam makna bammei mansei alau nunc azuh ai howna bammei mi guay ta ti ai nani guay sa poina ta bammei khang suang thu, khou ruina, lungmei tuang ruanri chang mak khina twna aniu guay hei nungkangmei khou ni azuh kazauhna ni bammei heikumhmei khang suang tei thu, aniu guay ruina central government khou nganglou lana, hei tuang gaymei, hei tuang gangmei tei aniu guay rui laa lana, aniu guay tuang panty hei lungcthui ri ina lungc khou twmei kumna meic gaymei khou ai kumna kariatlou ni pi tuang e kumna. Thuanc ku e kala, lam gaymei lamlou kamei guay, meicpui nunc guay tei ni thuanc ku e. Nangniw guay how rey, nangniw guay ta how reymei ganv khou ai ta twna nunc e twna ning bam tuang e kummei cho ki thu. Akaina kai siliu ta how de bi kang rui na, o, meicpui nunc thi ke twmei kumna ai ninglou dat tuang the. Kumna nangniw guay lam kamei guay, meicpui nunc guay tei twna rui na bu mak ge, twna rui na heng mak ge, nangniw guay ni gay bam de twmei tei kumna ai salou ni e, nangniw guay tei ni daina thuanc ku pi tuang e. Kumna na hei na ram makna, lu sualou kamei guay tei, azanc pat lana, ana pui zanc pat lana, ata hei di kam khang sa thualouna bammei tei ai mei tuang, nangniw guay rui na hei di kam khang thualou bammei khatni sa kariulou bammei tei ai phungc biu pulak ge twmei kumna ai salou ni e. Kum bam khwan sini thu nangniw guay rui na, thay mak sini thay de, khou rui na dai mak sini dai de twna nangniw guay rui na sa thualoumei khang tei rui na ni daina thuanc ku e. Nangniw guay lu suan kamei guay tei ni nangniw guay tei the peyna daina thuanc ku the. Nangniw guay lun howloumei kang khou, khwang hiulou rui na khwang tuang rhythm, khwang tuang beat tei laa lana kangakna suan bammei ta ai sini pat kazauh ni hak tuang ni the kala tei. Kummei cho ki thu kawlou makpui zaeng rui na pat mak tuang di the, kumna mathangc pat dat khou tu thu, mathangc kummei tuang bung nai de ri tu thu ai ni suai makna kazauh ni e twmei kumna salouna meic gaymei khou ai mei tuang khou nganvmei sw kan ni the, thuanc ku the. Thuanc ku the, aniu tuang chakhwang siumei, Ginpi rui na. Twna katiulou khatni, aniu Nraumei za tei ni kummei samei datmei nai ding e twna lialoumei khang ta, thuanc ku the, makatuang, tan ram ram gay khatni Ravguangc suan gayna katiloumei swmei de twmei tei na salou ni the, mei na kata, kata speech sa hei gay e, twmei kingai e, ni, mei na taw e twmei swna ban thiu dai, hilouna kumna kata thuanc ku lou khou. Kata thu mathangc khou ni khang speech khat hei nai dat na bam e. Chakhwang swmei, aniu tuang chief guest, akhatni, kailuang tuang leader swmei, ramei thei ni jati tuang leader swmei, guayna ta reyliangmei khou kumna kalum e, khatni thuanc kumei ndauh the. Kumna na, makai. Makan na guay tei, chung cham lum cham mei phungc guanglou khang rui phian kasiam tuang de. Asei luan tuang rui phian kasiam bam guaymei thu, aniu khat le khat ta bai guay khang rui, kazat na ncham sw kasi khang rui, rui phian kasiam ma bam e. Kummei ki, asei, mi tuang bam khou ai rui salou nimei thu, aniu ni, Haipou Jadonang nang rui, rui phian kasiam thau kanmei tei. Katuang enemy thu, British mei ta de, British mei rui aniu khou, dih kha kakha na nuh mak khe, ning kha swmei za de aniu hei, lang kat na bam mak sina bam mak e, twna kam zauh na kamei rui, rui phian kasiam tuang de. Kummei ki seidaw tuang rui phian kasiammei thu, nang kai na nang sai, kazat na ta bai luai khang, pui guay ta tikap khang, aniu ncham khou zay miu zay hang kaina bammei hei, ntha khang kage nai the, twmei hei, kumna sei kaulou ni pi tuang the. Jadonang ta ningtow tuang swna, asei, aniu guay, chwn cham lung chammei hei, aniu sei, karian nina the, twmei hei, kumna salou ni the. Jadonang rui, Mariang thangc rui na theilou pu zaeng rui, British mei na phasi swlou ti pu zaeng rui, asei hei, India mei tuang history khou, nang aniu latrik thaymei guay, thay makmei guay, sw tangna bam e, Naga Raj twna. Naga Raj twna, aniu hei Nagamei tuang Raj kahow thaumei, apou Jadonang khou rui kahow thau bam khwan e. British mei rui recorded swloumei tuang panty swna aniu hei Zeliangrongmei, khatni Muangmei, Sangaymei zat swna lungc bam the. Kummei ki, aniu tuang gay kamei luan tei, aniu rana, timik, timik, timik khang sw kam kaina bam e. Timik, timik khang aniu dai kamei tei sw nthiam kaina bam e. Khou pazan rui, sei thau damei chabuan guay thu, lungclou ni tu ti thu, lungcsuina lungclou khou nang zat na khang ringlou khou. Tingkum thei khat ring bam nunc kabah mak e, aniu pou, Haipou Jadonang twmei pu hei, 1905 khou rui puanclou lana, 10 June 1905 khou puanclou lana, 1931 khou thei dat kan nuna tingkum chuina charuk mei ni kamei ringlou ma. Tingkum chuina charuk ringlou nuhmei pu tei, asei hei, tingkum rik ta satna chanei tangna aniu rui ningtowna kazanc suanna sa bammei hei, heikumhmei ram ring ringlou khou twmei ta kumna meic guayna khou salou ni pi tuang the. Heikumhmei ram ring ring mak ge twmei thei thu, aniu ring bammei tuang kaba mak e. Tingkum phay swna ring bam ni, nang zat na khou na ram akhat talou mak ge ti thu, nang ta, nang thei kan pi tang khou, nang ring bam pi tang khou, nang ta kumna khat rui sa tawna ni lungc bam pulak khe. Kum pazan rui, nang ta sa taw lana, zat guayna rui nang zan suan lana, nang ta aniu tuang leaders guay rui nang ta makum tawna, suan bam kanu khang, ningtow bam kanu khang, talou khou, ringlou khou twmei hei aniu Zeliangrongmei na guay khatni Ruangmei na guay ta nzian ranna, mi hei kumna ai rui karianlou pi tuang the. Kumna sportsman swna bam gaymei guay khatni kumna salou ni e. Football sw ni sw e ti thu, to be a master, master sw tho tw tuang the. Nsw zian nsw za lana taanv na kani twmei thei, nang aniu pupouc, aniu tuang Haipou Jadonang twmei pu hei freedom fighter twna sei sa bammei hei, guangcdic makan guangc tu puni de twna kamei rui sazin sazalouna ntha kabam khou ni thei, sei aniu kadanv sa tow bam ni tuang ram mak ge. Kum pi zaeng rui kamei rui ntha dai mana katuang talou kamei tuang tangluan tuang nchumhmei zaeng khou tei tatguk tipi zaeng rui, kapanty nganv ta gutlou tipi zaeng rui, asei aniu guay ningtowna katuang Jadonang Martyr Day twna sei hei kumna aniu 29 August pi neimei guayna guang kaduai bam pi tuang the. Hei ta kumna sei football nsw bam gaymei guay ni nsw suina suilou tho. Nang zat na khang rui nsuilou tho. Nang khang rui nsuilou tho. Nang zat na Ruangmei na international level khou football nsui ta bammei thei tw thei, Jadonang kum si si guang kahow tuang the nang ne. Kum pi zaeng rui sei sportsman swmei bam bam gaymei guay khou ni nsui suina nsuilou padiu khang, lungning gutna kapana football khou ni talou padiu khang, mei guayna ta kumna sportsman guay ta kumna zaenghuay pi tuang the. Peyna sa ni he, aniu tuang Zeliangrongmei tuang area khou mpeyna kabiuna nai bam pi zaeng rui kummei ki, sei thu Jadonang ta ningtow tuang swna sport meet swna lana bam pi zaeng rui, tari taramei guay ta ni mei guayna zauc ru khou kummei ki zana khat kaganv gaymei phang ta re tw thei, hei khang suang sa gayna sa khou, nchum cham lung chammei twmei hei aniu tuang Haipou Jadonang rui aniu pang khou guang kandu khang lani liangmei pu the kumna kata ningtowna sei hei observe sw e twmei tei thu, katuang kheiliak kani aniu phungc khou twmei tei kumna salou lana ai khou rui dui kani the, gay the, thuanc ku the. Aniu tuang guest of honours khou ruina kaganv cha lou mak kumna laalou the, kata ni peyna gayna thuanc ku the. Kamei ni kumna katuang taanv duan guay khou ni, katuang career guay khou ni kumna success swmei sw dat kani thu kumna salou ni the. Tau thu aniu match hei kahow tun the, hei zaeng khang rui field khou kalum khou bammei guay ni nzianlouna, asa nunc ni kabam changmei bam khou kumna ai swlou tho. Tau thu zau the, mathangc khou ni kumna ta kei na khou, kagat ni rana bam the, final match hei pang thum twna loumei tuang the, kummei hei pang thum hei hianna bam the, kum sini aniu kaganv sa, ta kei ta na sw puni, tau thu.